Tõmba niimoodi kraed natukene laiemalt. Nii on vinge. Nii. Võib öelda siis tere sõbrad või? Või ütlen tšau? Võib öelda, kuidas sa saanud või on tere. Ma ei tea. Iirimaa ja juba etteruttavalt võib ära öelda, et Mondello needus sai lõpuks murtud. Igatahes 4. etapp, buss jõudis juba üsna varakult sinna kohale, ise lendasime järgi neljapäeval ja ega neljapäeval liiga palju seal muud toimetamist ei olnud, panime boksi püsti, käisime raja läbi, veendusime, et Mondello park on endiselt Mondello park. Sõjaarmid. Sõjaarmid, vaata kui ilus välja näeb tegelikult, pole üldse nii paha. Soomes juba poisid tegid päris head tööd, lappisid kokku, nüüd vahepeal ma muidugi võtsime bodykitti kõik maha, pesime ära sellest Soome prügist, sopast, jamast. See oli jälle kõik ilusaks puhtaks. Karbon tuli välja, radiaator käis remondis, alt kahe ribi vahelt oli natukene lekkima hakanud peale seda seinapõtsu. Sumpa tegime korda, mõned upgrade'id, hooldused, ülekande droppgeari vahetus, sillaseade Mondello jaoks. Toimetatud on, ütleme nii. Slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Bet, right? Nii, reede hommik. Täiesti tavalised rutiinsed tegevused meie jaoks, ehk siis registreerimine, siis tehnilist tegema ja peale seda tegelikult tuligi juba sõitjate koosolek. Edasi hakkasid pihta meil trennid, kuna sellel võistlusel kvalifikatsioon oli laupäeval ja põhivõistlus pühapäeval, pandi meile reedesse lihtsalt väikene lisatrenn ja seda aega oli üsna mõnusasti niimoodi, et vaatame siin grupp A sõite, ilm hetkel on kuiv, isegi päike natukene paistab. Tuul on kõva, aga samas autos sees ei ole vahet, saabki kiiremini tomust lahti. Vaatame. No nii, pikk trenn, ehk siis meil on palju rääkida. Risto ütles, ma pean palju rääkima. Tegelikult ei ole liiga palju rääkida, sellepärast, et aega oli küll päris palju. Tegelikult me saime ka mingi, ma ei tea palju panime, 3 paari reffe või 4? Rohkem 4. 4 paari reffe. Proovisime erinevaid asju. Esimene ring läksin peale niimoodi nagu Simmis. Aga Simmis oli, mägi oli kaugemal. Mis see tähendab? No see tähendab seda, et siin oli see mäekoht nagu või seda ülestulek oli lähemal sellele kirjendusmaa stardijoonele, kus paigalt ära lähme. Ehk siis stardijoon on nagu toodud kaugemale või? Ei. Vastupidi. Mägi tuli lihtsalt varem. Mägi tuli varem ja seal peale mäge, kus sa tegelikult ei näe vaata esimest kurvi, et sa pead mäe pealt juba viskama ennast sinna õigesti. Mägi peale mäge oli nagu see ala pikem kui Simmis, ühesõnaga, lihtsalt öeldana. Ja viskus ennast kohe sinna, siis vaatasin, oppa, et paned nagu tagaratastega hakkan nina klippi võtma, vaata. Üritasid kuidagi sealt läbi loistada. Aga ei, siis edasi juba tulime Simmist välja ja sõitsime päriselt. Sorry, I need more speed. Yes. Tegime üsna palju muudatusi jälle, mängisime rehvirõhtudega ja Mordiga ja stabikat seekord ei puutunud. Praegu saime liidi kõik paika, autoseadet paika, et pigem hakkame homme seda Chase'i nüüd ka kõvemini suruma.
Laupäev algas meil üsna varahommikuste trennidega. Plaan oli lihtne, plaan oli endine, liftida veel natukene seda kvalifikatsiooni joont, et eelmisel päeval saime ainult 2 ringi siukesed, millega rahul olin, aga nüüd siis tahtsime sealt samast jätkata edasi. Esimene kvaliring käib. Tuli rada märjaks vahepeal, esimest tegi kuivas, siis läks märjaks, nüüd jälle kuivab. Klassika oli niiri, hoiame silma peale, meil on siin 6 autot veel, nii et me peame tegelikult hakkama minema. Hoiab kuivana või? Ta peab hoidma, tal jäi muud üle. Oli meie kord käes, istusin autosse ja siis läks asi huvitavaks. Natukene pinget ka enne esimest kvalli. Panin voolu sisse ja saime aru, et ei ole nii nagu muidu paned voolu sisse, pumbad, kõik teevad oma primingu ära, põmm, saad panna auto käima. Panin peavoolu sisse, käis siukene tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik. Nagu tühikäigumootorid ja kõik andurid ja pihustid, kõik panid. Õnneks või kahjuks meil on seda kogemust selle sama asjaga aasta alguses ette tulnud ja Eero siis pani kohe puusalt. Teadis, mäletas ja tegemist oli siis Ventpilli anduriga. Õnneks sai asju kähku lahendatud ja läksime sõitma. Get me in the top half of the show. It's not been such good luck since round 1 in Spain from the Estonian driver as he flicks this BMW 2 Series into action. Picks up the throttle nice and early now as Kevin Purser manages his way, balances the car around the circuit here in County Kildare. Puts the car where it needs to be. Nice line, but big handbrake drag into the outside zone as Kevin Purser now puts his bumper towards the wall. Wheel along the line and across the line. There's some damage on the circuit and 88.5 and Purser will want to move himself way up the order. You would have seen what's attainable out there on track as he flicks that BMW to angle. And look at this, a nicer line from Kevin Purser. Keeps it clean this time right to the edge of the circuit as Kevin Purser works his way around outside zone 4 from flat to the floor as he locks up the front brake, just trying to push the back end of that BMW right into the zone as he now flicks it towards the wall. A little shallow, a little tentative on the handbrake there for Kevin Purser as he flicks it towards that last outside zone and across the line. Nii, kvali 2 ehk siis kvalifikatsiooni teine ring. Kõik vead, mis esimeses olid, parandasin ära. Esimene kurv entry oli parem, ninaklipp oli parem, ootused 3 ilusti täpselt joone peal. Kõik need asjad, mis natukene esimeses puudu jäid, olid nüüd parandatud. Asi, mida ma ei parandanud, oli viimasesse sellesse tagasipöörde kurvi minek, kus siis poole vahetusi tegin gramm liiga vara ja seal sellest natukesest juba piisab, et seda välisjoont ilusti kohe välja ei joonistanud, vaid pidin natuke jalapiduriga ennast välja poole hoidma, ehk siis see joon ei olnud nii ilus kui esimeses sõidus. Muidu oleks sealt kindlasti väga kõva punkti parandus tulnud. Aga 88,5 ka teisest sõidust, vähemalt stabiilne, 88,5 ja sellega kvalifitseerusime sinna kuskile keskosasse. Tere hommikust! Hommik algas meil sõitjate koosolekuga. Autot juba pole boksis, auto on juba line-upis. Nüüd on meil natukene warm-upi. Ilmselt jõuame teha 1 või 2 paari reffe, ehk siis 2 liidi, 2 chase'i ja edasi top 32. Jah, esimene trenniring saime sõita Kviaga koos. 1 lead, 1 chase, nagu ma enne rääkisin.
kohe tundsin peale esimest sõitu, et pööre jäi nagu kõrgeks. Meenutas jubedalt seda, nagu oleks sisselasku kollektoris jälle mõra. Mõtlesin, et ei ole võimalik. Ja lased gaasi maha, pill hoiab ikka sükest natukene ebaloomulikku pööret, sükene 2800, 3000. Aga rõhku ei ole ilusti. Läksime boksi, natukene inspekteerisime ja sai üsna kähku selgeks, et throttle body ehk siis maakeeli meil segusiiber ei avanenud tagasi lõpuni. Et kui gaasa aitasid, siis läks lõpuni, aga see lõpu nõks, et ta ei tõmmanud enam, kas see vedru oli väsin või mis iganes. Ühesõnaga saime selgeks, selles viga vahetasime ära tuld. Nagu me kõik juba teame, siis mootori juhtaju on meil Hestec, aga auto kogu ülejäänud elektroonika on EcoMasterilt. Ja me oleme need kaks asja omavahel tööle pannud niimoodi, et EcoMaster logib meile kõike, mis autoga toimub. Ma tegelikult arvutist vaatasin üldse, kuna me muutsime natukene autoseadet ja amorte, siis vaatasin, et amordid töötaks maksimumiga, et ta kuskil seal lohukohas või suures pambi kohas põhja ei käiks. Vaatasin seda datat, aga samas ka kohe sain kõrvalt lahti võtta rajal paiknemise koha, kus mul tundus see, kus see gaas lõpuks peale jäi. Võtsin GPS järgi selle välja ja nägin kohe gaasiasendist ka, et gaasiasendi andur oli ka peal, mitte ta ei olnud siis nullis, kui mul oli gaas maha lastud. Et siis saime veel kinnitust nii-öelda sellele oma murekohale, mis meil oli. 2-1. No nii, treenid tehtud tänaseks. Saime 2 korda sõita. Okeid sõidud olid, väga hea oli. Tunne on kohe hommikust peale väga mõnus. Tegime autot natukene kiiremaks ka, kuna meil on ikkagi James Dean vastas, kes on ka kiire ja teab väga hästi, kuidas siin Mondellos sõita. Ma arvan, kõige paremini võib-olla, kuidas siin Mondellos sõita, siis tuleb kõva andmine. Meie oleme valmis igal juhul. Palju rahvast on siin ikka iga aasta? On küll jah, väga mõnus. Ja Iiri, tore vaadata, et Iiri fännid ka ikkagi elavad kaasa, tulevad, teevad pilte, uurivad, kas kõik ikka läheb hästi, ootavad meie Battle'it Deaniga kõvasti. Ehk siis tunne on hea, vaatame. Kuna me oleme Iirimaal, siis meie üks suuremaid toetajaid Ström Wheels, nii et lähme vaatame, mis siin toimub. Sellest on küll juba päris mitu korda juttu olnud. Ühesõnaga top 32 esimeseks vastaseks Iirimaal kodurajal James Dean. Kes eelmisest aastast mäletab, siis eelmine aasta me saime Deaniga kõvasti madistada. Küll me ei saanud mitte kordagi puhast meest mehe vastu sõitu, vaid esimesel korral panime omavahel kokku, teisel korral panime omavahel kokku. Mõlemad sõidud pidin mina katkestama, sest et mul oli rooliots katki, teist sõitu ma sõita ei saanud. 3. korral kattis temal auto ära, ehk siis jälle ei saanud puhast sõitu. Ja nüüd oli siis 4. kord. As always, absolutely cool, calm and collected. Oh, he means business. He knows that James Dean is the man to beat here at Mondello Park. He knows he'll have all of the Irish fans screaming his name as they come through the gears, down over the hill, and a big flick. And look at that from Kevin Purser right on the back bumper. This is the closest battle we've seen so far, door to door, as they come through the outside zone. Purser goes for the transition, and this is clean from both drivers as Purser goes for the front wheel of that Mustang. Kevin Purser goes for an early transition, trying to hunt down the Irishman as he fires that BMW onto the side of that Mustang. They come through their last outside zone, door to door. Wow! Väga tubli, väga hea, aitäh sulle, väga hea. James lõikas ninaga seest esimeses kurvis, katsu seda vältida, tee ilus sõit ja on kõik hästi. The visor shut the helmet and Dean jumps off that start line ready for action. He would have known by the spotters. The Purser was always there. He was always in the wing mirror. And look at this big angle from Dean. Is it a mistake? He deals with it. Shallows up the angle. Kevin Purser looking rock solid as James Dean now fires down on the inside of that BMW. They go door to door in the outside zone. Kevin Purser unshaken though as he puts foot to floor, looks for the transition. Dean back into the battle. They go wide on the outside zone towards the wall. Dean glued to the door of Kevin Purser. Holy, everybody is on the edge of their seats right now. What happened there with James Dean, who just threw What?
Ei saa salata. Oli üsna magus võit. Ikkagi sõita James Deani vastu tema kodurajal, tema kodupubliku ees, seda top 32. Päris kõva pähkel, aga õnneks seekord suutsime selle pähkli katkamustada. No nii, Mondello needus murtud. Esimest korda top 32 edasi. Eesti lippe küll ühtegi ei paista, aga peale viimast battle'it tuli meil ka Iiri fänne juurde, nii et all good. Nii, kuigi tundus, et 32 on tehtud, et juba kõik on hästi, siis tegelikult seal neid pähkleid oli veel pureda ja top 16 järgmine vastane oli meil Jakub Brzezinski. GR86 through the gears as Kevin Purser, the Estonian, hunts him down. He flicks that car from left to right as they fire over the hill down into initiation. It's a beautiful lead line, but it's a little wide for Brzezinski as he puts the rear wheels now into the outside zone. There's no shaking Purser though. The Estonian can't be shaken as they fire through the middle of the circuit. Purser goes for the dive once again down on the door. He knows how good Brzezinski is. He knows he can trust that lead line and he trusts him the whole way. Kevin Purser as they fire through the gears, and look at this from Kevin Purser. He's absolutely up and gone. This man has turned that car up to 250. Brzezinski goes wide, he goes wide again. He's trying to keep up with the Estonian driver. Brzezinski on the inside of the circuit. Kevin Purser's car is like a rocket ship right now as he fires around Mondello Park. Puts that car into the outside zone. Brzezinski gets a shortcut, tries to tag the door and gets lost once again. Holy Kevin, I mean Kevin Purser. Top 16 sõidud, väga nauditavad sõidud. Chase oli väga hea, lead oli veel parem ja edasi oligi top 8, Dorarne Kvia. Weeks time. There we go though. Through the gears, off they go. It's going to be Kevin Purser to lead out to Arne Kvia. Kvia matches the angle. And look at the proximity for Kvia. He leans on. Oh, and it's a mistake. Leans on the back of Kevin Purser and it puts him into a mistake as they fire into the outside zone. Kvia now trying to hunt down Kevin Purser as they fire into the second to last outside zone. Kvia goes for it, but it's all over the show as he almost hits the wall and loses some ground. Top 8. Meil oli seal sükene asi, kuna meil see aasta on reegli muudatus, millest me oleme ka rääkinud, et kõrgem kvalifitseeruja tandemitesse minnes peale refi soojendust saab valida, kas ta läheb liidi või läheb ta chase'i. Esimest korda sellel võistlusel siis minu vastastest Via oleks pidanud vana reegli järgi siis sõitma liidi, ehk siis tema sai valida, kuhu ta läheb ja ta läks chase'i ehk siis jälitama ja meie pidime minema ees sõitma. Ma ei tea, mis tagamõte tal sellega oli. Võib-olla lihtsalt tahtis esimese chase'ida. Ei teagi. Ühesõnaga meie poolt soliidne liit ja chase'is siis kui teised inimesed seal ikkagi sisenesid võrdlemisi rahulikult, siis Kvia seal midagi rahulikku küll ei teinud. Et kui mina olin üks kiiremaid sisenejaid, siis sinna mäe peale minnes ma vaatasin, ma tegelikult tõmbasin vist enne teda isegi kässarit seal, sest ma vaatasin, et sükse lennuga küll läbi ei tule, nagu ta proovis. Ja tegelikult ei tulnud ka 100%, et läbi küll sõitis, aga ratta pani ta seal maha, mis on siis juba kõva punkti deduction, ehk siis punkti võetakse kõvast selle põhjalt maha. Ja edasi lihtsalt üritasin siis sõita mõistliku vahega, ilma üleliigsete riskideta, aga samas ikkagi lähedal. Kevin Purser. It's Kevin Purser going through to the final four. Move himself further ahead than anyone else. He creeps off the line. It's Shanahan to lead out. Kevin Purser for a spot in the final awaits as Shanahan flicks that GT86 from left to right. Oh! Purser goes on the inside, puts a wheel up on the curb. Shanahan unfazed as Purser now pushes the back end of that GT86, goes for a dive, tags the door once again because Purser is coming angry at this one. Dives through the smoke because Shanahan puts a back bumper towards the wall. Kevin Purser can't be shaken as he puts the wheel to the door one more time. Sul vajus iga sisse. Ma tean. Arvan, selle pärast läheb ära ka.
top 4 jälle kohaliku Iiri poisiga, Conor Shanahaniga. Liidis sisenedes viskasin ise liiga suure nurga, läksin jubedalt panema, panin liiga palju, viskasin liiga suure nurga, see surus selle sama nina koha meil liiga sisse, nüüd liidi joone peal. Ja seetõttu ei saanud kätte ka otseselt 3, et olime seal väga joone peal, aga oleks võinud olla ikkagi kastis sees sügaval, nii nagu varasemates sõitudes tegelikult igas sõidus olime. Ja sinna ma kardan, see otsus läks ka, et väiksed vead siit-sealt üleüldises pildis oli üsna võrdne sõit, aga see liidi viga, jah, ma arvan, oli see, mis pärast läks Conor finaali ja meie siis 3. ja 4. koha sõitu sõitma. 3. koha sõit on alati minu arust sükene sõit, et sa oled juba nii pika tee tulnud, et sa oled valmis kõike välja vajutama seal, teha kõike, mis võimalik selleks, et saada sinna poodiumile astuda. Aga seekord, jah, oli õnn meie poole. Ühe mehe õnn on teise mehe ebaõnn. Markol paraku mootor läks katki eelmises sõidus ja tema vastu siis ei saanudki 3. ja 4. sõita, aga sellegi poolest olime me 100% valmis, panime alla ka uued rehvid, kuigi öeldi, et tegelikult see võid ju minna lihtsalt siseneda. Nii, davai, paneme uued alla, teeme siis vähemalt ühe korraliku sõidu ja korraliku show publikule, kes oli kohal ja näitame, et me oleme valmis ja ootasime tegelikult ka viimase hetkini, et kas Markol õnnestub autoga midagi teha, et ta korda saaks, et saaksime ikkagi selle sõidu sõita või mitte, aga juba kõik pressisid takka, et tuleb minna ja siis tegime selle viimase sõidu ära. At round 4 of Drift Masters, and that's 2 podiums in 1 season, by far his best result, and I am telling you now, he's going to start clawing points up the championship. Nüüd läheme vaenlase tagalasse. Ma arvan, et kõige pikema lipuga siin maal. Third place, a driver with so much speed he could barely keep the body parts on it, Kevin Passeur! Steven Stobbens nautisid päeva. Jaa, nautisin päevad täiega. Ja Iirimaal esimest korda me ei saanud vihma ka. Ma ei tea, kuidas see nii läks, nagu kõikide päevad jooksul ei saanud sõites. Kiirus. Sul on nüüd 3 golfikarikat. Mina olengi kiiruse. No nii, tagasi mängus ka, ma usun. Ma pole veel punkte ise vaadanud, aga tõenäoliselt uuesti top 5 ja mäng käib edasi. Tagasi suures mängus ja selle üle on ainult rõõm. Kokkuvõtlikult teine poodium sellel aastal, ehk siis 3-st 2. Väga nauditav võistlus. Väga nauditav oli uuesti olla poodiumil ja veel nauditavam on see, et me nüüd oleme üldarvestuses ka, jagame 3. ja 4. kohta. Nii et läks kõik jälle ilusaks, sama ilusaks, kui oli see peale esimest võistlust. Järgmiseks, aga minu lemmikrada Riia, mis on meile kui koduvõistlus ja seal loodaks ikkagi teid kõiki näha kas siis selle sama särgiga või siis Eesti lippudega. Iirimaal me neid Eesti lippe ei näinud, aga Riias loodaks teid kõiki seal Eesti lippudega kohal näha. Aitäh, et te meid jällegi vaatate, aitäh toetajatele ja kohtume juba Lätis. Tšau!